Kunjamasipktasa, arunaka liyt'apxañäni jichhu alwatanxa. San Marcos capítulo 2. San Marcos capítulo 2, verso 1 ukhat qallt'apxañäni. Mä qawqha urunakatsti Jesusaxa Capernaum markaruw wasitata mantäna. Jaqinakasti jupana utankxatap yatisinwa, ukatsti mäkiwa walja jaqinakaxa phuqtaptanipxäna. Janirakiwa punku sayt'añatakis utjkänti. Jesusasti Diosan arunakapa jupanakaru yatiyäna. Ukapachawa pusi jaqinakaxa mä such'u jaqi kallt'ata purinipxäna, jaqi phuqhantatap layku. Jesusar jani jak'achasiñjamäpinxa, uta techu jartasina, jaqiruxa ikiñata warkuntapxäna Jesusan nayraqataparu. Jesusasti jupanakana iyawsañanïtap yatisinxa, such'u jaqirux sänwa: Wawa, juchanakamaxa p'amp'achatäxiwa. Ukana qunt'atasipkarakïnwa qillqatanaka yatichirinakata. Yaqhipanakax jupanakatsti chuyma manqhanakapana lup'isipkäna: Kunatsa aka jaqixa ukham Dios contra jan wali parli? Janiw khitis jaqisa juchanak perdonañatakix jan ukasti Diosakiw perdonaspaxa. Ukampisa Jesusax jupanakana lup'isipkatap yatisinxa sänwa: Kunats jumanakax ukhama lup'isipkta? Aka usuta jaqiruxa kuna sañas jasakixa, juchanakamax p'amp'achatäxiw sasa, jan ukaxa sartasim ikiñam apthapisim ukat sarxam sañacha. Ukhamawa Tatitun arunakap liyt'atanxa. Iyawsañan jakañaxa. Ukatxa uñstarakiwa arunak liyt'tan ukaxa, jiwasaxa tantachäw utanakar purint'araktana, ukatxa iyawsañampiw ist'araktana, ukhamatanti ukaxa, jiwasan chuymasampi, Diosan chuymasampixa, mayachasxipi. Chiqpachan janipi yatkayät nayax nayraxa, kunjams juchatxa p'amp'achasirist ukxa. Ukatxa jilanakxampi sarapxiritwa, jaqin utaparu, manzananak aptiri, ukatxa melonanak apsunapxarakirita, ukatxa, ukat nayax jani munkayäti quqanakar taqatañsa, ukat yaqhipanakxa may aptan jaqtapxän, may aptapxän jaqtapxän ukhamänwa. Ukat nayaxa en cuanto lunthataskayätsa, mä payitak apasinirit, ukatxa nä pachax siritwa, naxa jani wali suma lunthatat nayax sasaw siriyäta. Ukhamaw uka maranakax pasakipstana. Ukat Tatit nayraqatan jakkasaxa, Tatituru iyawsta, ukatxa sarakiyätwa nayaxa katuqtwa juchax p'amp'achayasiña sasina. Ukatsti, ukat Tatiturux wal iyawsayäta, ukat akast ukhumäspati sayäta. Ukatxa urax Tatitur parlxayax ist'itaniti sayäta. Ukatxa jan walinakankarakiätpi, ukatxa Biblia wal liyt'ayät mayampi, mayampi liykipayät. Ukat Tatituxa, chiqpachansa, jupaxa chiqak arsux taqikunsa, Tatituxa. Ukat qawqhanisa iyawsapxi ukaruxa. Kunjamas chuymanakapanxa iyawsapxit janichi ukxa. Ukhamaraki iglesiarus tantachäw utar sararakta, Biblia liyt'arakta, ukatxa Biblianxa yatichistupi jupar iyawsaña. Chiqpachansa, wali askipuniwa, Tatituna qillqatapar iyawsaña, jupar iyawsksna ukhamarakipi. Kunas jan walinakax utjkän nayatakixa, ukatxa wali jisk'akayät manq'at awtjatapxayäta, ukat melonanak manq'at sarapxayäta, apthapipxayät manzananaka, trigonaka, wali juchanaka nanakax lurapxayäta. Chiqpachansa, Nayax juchanakxa, wali lurataw juchanakax utjäna. Kunapacharakisti, nayast juchanakasti p'amp'achatäpachatsti, sas jani amuykayäti. Tatituruxa walipiniw oración taypina parlxarakiyäta. Ukatxa Números, Éxodos, Levítico, Josué, taqi ukanak leyiyätx maya mayampi. Mä urusti Levítico 4 leyt'askayäta. Ukanxa, kunapachatixa juchanak lurtan uka jiwasaxa, ukat jiwasaxa, juch'at p'amp'acht'ita sarakipï sistanxa. Ukatxa, kuna askisa, iyawsañax juchanakxa p'amp'achataxarakitatsa, jall ukham sañaxa, iyawsxañaxa. Chiqpachansa, kunapachatix Tatit Jesusaxa cruzan jiwatayna ukaxa, uka jiwäwipampiwa q'al p'amp'achawayistxa juchanakasxa. Uka wali askixa jiwasana katuqañasa, amuyt'añasa, iyawsañasaraki. Tatitux ist'itaspati nayaxa parlawa, Tatitumpi, ukat jupax qullitaspati, jall ukham pächasiñax mantaraki. Ukatxa laka puntat, lakat anqaxarukipi arsuraktanx, Tatitut parlaraktanx, pero chuymas manq'xanx utjaskiwa pächasiñasa. Kunapachatixa nayaxa kunatix iyawsañäk ukx yatiqarakiyätxa. Ukatxa, uka iyawsañan jakaña yatiqasaxa, lakat suma iyawsañam arsuñaxa, ukatxa, paqar arumasay nayaxa Tatitut suyaskas, parlaskas, liyiskas, janiw ukaxa, laka puntatakipi ukax mistxirïtaynax, pero chiqpachapinitix aka chuymasat miski ukapi iyawsañäxataynax, ukatsi wali suma askïtaynapi Tatitumpi juchanakas p'amp'acht'ayasiñax. Ukhamawa nayaxa qalltayät jakaña. Ukatxa cuartelat mistunxasaxa. Nayasti. Ukat Quinchon jak'ankarakïnapi uka markax. Ukatxa nax 2 dólaranakiyätwa. Ukat Quinchon uksaru sarawayta. Mä chiqa wali sumänwa, ukat ikt'añatakikixa, 70 dólar mayipxitäna. 2 dólarax jani kunatakis alcanzkänti. Ukatxa, Alay tuqit aynachkamaxa, Mercado Quinchon siski ukhanxa. Ukat uñjta ukanx mä manq'asipkiri, umasipkiri ukhan taqikuna. Ukataw nax ukham parlasaxa Quinchon markat saraqanwayta. Ukatxa, kawkhantï akapach uraqinki uka jaqinak ukakama. Nayaxa Tatitun wawapätwa sarakiyätwa. Tatitu, nayrux mä utay mayt'ita, ukan ikiñataki sasinaw sista. Ukatxa nayaxa iyawsayätwa, churitani uta sayät. Ukatxa, japchikan kun, uksa tuqiru sarta, Tatitun arunakap qhanañchiri. Ukatxa, ch'umi manqharu mantawayt, ukhankan utaxaxa. Ukatxa, awisax utarakiyätpa Quinchon uksaru ikt'iris, ut thaqtiris. Cotón sarañataki, ukat Quinchon, Cocha, ukhamaw sarnaqayäta. Ukham, ukatxa, Quinchon, Cochan, ukatxa, mä jach'a autoru sarxatawaytxa. Ukatxa, mä misionero jutataynaxa, Inglaterra markata. Janiw nayax inglés parlañ yatkayäti, ukatxa amparanakampi jila parti parlayäta. Ukat jumax kunatasa saw jist'ayät, misionerot Inglaterra markat jutta situ. Ukat parlaña qalltapta. Nayaxa, ukat kawkhar jumax sarasta jist'ta. Nayax viajisktwa situ. Jumasti arunak qhanañchirisa saw jist'ta. Jani, jani, aliqaw saraskta saw sit. Ukat nax wal colert'asta. Kunjamsa mä misioneroxa aliqak viajinix, jumax arunak qhanañchirix jutstax, kunjamarakist jumast aliqak viajitasti, sasaw nayaxa, juparuxa, jach'at arsusaw juparux art'ayäta. Ukatxa, nayaxa mä waynakiskayätwa. Uka recién cuartelat mistsunxatakiskayätwa. Ukat naya sayätxa, markamar kut'xam, kamis ukham sarnaqataxa, Tatitun arunaka qhanañchañamawa, sasaw sayäta. Ukatxa, jupax amuki ist'itän, pero aka Corea markankirinakar ukham siristxa, jumatak kunas importa sapxitaspaw. Pero jupasti wali llamp'u chuymaniw ist'itäna. Ukata ukham sarakasinxa, uka pastor Park, nayaxa aka arumax utamar ikt'awayiristi, sasaw situ. Ukatxa, uka ch'umi taypinkän utaxax, ukata mä jan walt'aw utjäna. Ukatxa, janiw utjkänti bosquer mantañatakixa, ni kunas. Ukatxa estanquex wal jayankänwa. Ukatxa mä qhich'a uma mantanirïna, wali sumita. Ukatxa aka Coreankiri, uka purakarux jani kamachkisnaxa uka qhich'a umatak umiriyäta. Ukat jumax umt'askaki, jani kamachkätam sasa, sasaw nayax sista. Ukat jupasti uk umantasaxa q'ala usutäxänwa. Pusi uruw usuntxäna, juparux diarrea churxatayna. Ukat um wallxtayarapta, ukat sarxawa sasaw jupax sarakïna. Ukat nayaxa p'amp'acht'itay jan wal lurtxa sasaw sarakiyäta. Ukatxa jupax, pastor Park sitaw. May sañ munsma situwa. Kunasa saw sist nayaxa. Nayaxa, nax uñt'it walja pastoranaka, misioneronaka, wal uñt'it nayaxa. Janiwa kunapachasa jum kipkak mä chachx uñt'kti. Jumata nayax yatiqañ munta, kunjamas jakawinamxa uk yatiqañ munta, mä mar jaksnati, sasaw situ. Ukat nax larustwa. Ukat nayax jani kuns lurañäti, solamente que nax urta, Bibliarakta, ukak lurta, sasaw sista. Jupasti wali sumapiniw achikt'itäna. Ukat jumaxa misionero qullq churaptamti, sasaw sista. Asa, jumaxa janiw nayax khitin yanapt'iris utjituti, saw sista. Ukat a veces manq'at awtjayasta, janiw utjkitut kunasa. Ukat jumaxa misionerox khittamxa, qullqimpi churtam, t'ant'ani, taqi kunanïtawa. Ukat nayaxa uka t'ant'am uñtasakit jakxiristi, sasaw sista. Chiqasa. Jichhasti kunrak luriristi sarakitu. Kun t'ant'amas q'alas ñusantaskpana, janipiniw t'ant'amx uñch'ukiñ munkti, ni nayas jumax uñch'ukitatatix sasinaw sit. Entonces uka jasakisa sasaw nayax sista. Ukat jutamay Kinchun uksa tuqiru, sasaw sarakt nayax. Ukatxa veranonxa, wali junt'upi. Ukatxa nayaxa wali qullu patxarupi mistawayaраktxa. Ukansti. Ukatxa nax mä quqa manqhaxaru qunt'asta, ukanaw Biblia qillqata uñarakta, liyt'arakta. Ukat kawkharkamas jumax liytaxsa, uñast'arakitu. Mä urusti, autopista utjänxa, Devot uksat sarasaxa. Janiw uka markan utjkiti, ukhanakan sarnaqirixa. Ukatxa mä jach'a autoru nax makhata, jupax makhatarakitana, ukat jikthapta. Ukat jichhax jutu jumar parlir sasaw situ, kunarakist saw sista. Ukat nayax Tatituruw urta parlxayta, ukatxa aka Kinchun uksana trabajiñataki saw sit. Ukat kamsaraktamsti sa. Ukat jumanakasti inglesata Tatitur mayipta ukat isttama, janit coreanotx narux istkitu, sasaw sayäta. Ukat qhipatxa, ukatxa, ukat mä utanak panin jaksnasti sarakipsitux. Ukat wal lup'iyät. Ukat misionaq qullq churasinkaraki, janini t'ant'axas utjkiti. Ukat jupaxa t'ant'a manq'askan, y nayax jupan waxt'ata suyt'askarakirist. Ukat jani amuyataxatxas walt'apkiristi sarakiyät. Ukat ukhamax paninit jakasiñänix sitäna. Ukat panin chikt'ataw jakapxayäta. Kunapachatix jupax sarawayxixa, uka uta, jupax utjän utapaxa, nayarupï waxt'awayxitux. Nayan jakawayxanxa. Utjän jan walt'añanakaxa. Ukat Estados Unidos markaru sarayäta. Uka misión taypinxa. Mä misión, ukansti. Mä 20 misioneronakänwa. Ukatxa, mä lurañanaka utji, jumanakaxa qillqayasipxätax sän. Mä matrimonioxa. Esposampi, wawanakampi, familiampi. Ukatxa, mä jumanakaxa, pasaje alasipxät sarañatakikiw. Ukatxa, mä phaxsi uka markar sarapxät, ukan qamapxät sayät nayaxa. Ukatxa mä pasaje sarañataki jupanakax alawapxatayna. Ukata ukham mä phaxsi uksankapxän. Ukat tiemponaka pasakiptänwa. Ukat vueltata kutt'anxapxarakïna. Ukatxa misioneronakax wali sumanak jupanakax parlapxäna. Testimonionak luqtapxäna. Jani nayaxa mä centavoni sarkti sapxänwa. Ukat mä chiq sarapxatayna, ukhamaw ukanxa Tatitun arunakap qhanañchasa sarnaqapxatayna. Ukat Tatituwa manq'ayatäna. Mä phaxsiwa jupanakarux Diosax imxatt'atäna, irpatäna, jupanakarus manq'añ churatayna, jall ukhama. Ukapachawa, nayaxa, ukat jupanakaxa Biblia, estudio bíblico uka utjäna. Yatiqañataki juk'ampi Bibliata uka utjäna. Ukat wal chuyma jupanakax chuyma llamkt'atäpxänwa uk yatiqañatakixa. Kunapachatixa Brasil markaru mä misionero nayax khita. Janipini jupanakaxa portugués arunakx ni mask'its yatipkänti. Ukatxa, sayät mä pasaje Coreat alawayataxa Brasilkam ukakiw pasaje alasita. Ukat Ángeles uksaru puripxät nayraqata, ukat escalat sarxapxarakitayna, Brasil markaru. Kunapachatixa avionana mä Brasilurum jikthaptätaxa, nax misionerütwa sasina arunak jumax qhanañcht'äta, sasaw sayäta. Ukatxa uka misionerosti, Paraguay ukhamarakiw khitarakiyät, Paraguayar, ukas ukhamaraki. Jani yatkänti jupaxa castellano arunak parlaña. Ukhamakiw Paraguay markarux sararakïna. Janipuniw yatkänti kuna arsa. Ukat avionat saraqitäna, ukatxa uka jaqinakar ist'astani kunsa jupanakxa entiendesipkänti maynis, maynis. Ukat 2 hora ukan sayjaskatayna, ukat jupax uka aeropuertonkirix mistxapxam, ya sasa maleta wayxarasa mistuwayxapxatayna. Ukat anqaxar mistusaxa, janika uksarus sartañ puedipkänti. Ukataw mä warmixa, ukat mä warmi jalakam juti, jumat Corea markat purinta sasa, jisas. Ukat jumax uka misionerotati sasaw ist'atän. Nayätu, walik juttaxa. Ukat mä amigaxa utji khä Corea markan, uka jawsanitu, ukata jutta. Paraguayaru jutaski sasaw situx. Jan khitir uñt'asakiw sarix, ukat sarasmasti sasinaw sitan. Ukataw nayaxa juparux aeropuerto apta, nayarux aptawaytu aeropuertut, ukataw irnaqaña qalltawapta, ukatxa nayaxa castellano parlaña yatiqayätxa. Ukatxa jakañäni, iyawsaw tuqi sasinaw sarakiyät. Ukatxa mä arsutayna, mä Ukat kun sañs munpacha, akham sañ munpachax sasarakiw nayax sayätsa. Ukat vueltat arsurakïna. Ukat kamsañsak uka arust munisti sasa. Janipini mä arsu uñt'apkänti. Ukat jupanakax qhispiyat katuqatächinxay, ukat iyawsaw tuqipi sarapxänxa. Jiwasanakaxa. Jiwasaxa, jisa, mä kawkha utars puriñäni, kawkuns manq'añäni, jall ukanakich lup'snax. Ukat kunjams uka autots viajsna ukanak. Kunapachatix maynix jan kunanïkis ukham sayt'at mayakixa. Ukatxa Tatituwa qallti irnaqaña jiwas taypina. Ukhamanakpi jiwas yatichäwinak nanakaxa Corea tuqinxa yatiqaptxa. Chiqpachans qhanak arsta. Ukat awisaxa janich iyawsañax utjpachitän, manq'at awtjayasiñ wali nayax pasawayta. Nayax uka yatiqatanakxat Diosarux wal Dios pagarayäta. Ukat nayax ukan jikxatasinsti. Ukatxa vierneskamaxa Daegu uksa tuqir sarawayam sapxituwa. Ukatsti, uka domingo uruxa culto utjäna. Ukat naya sayätwa, culto pasxatatsti Daegu uksaruw sarawayax sasina. Ukat sapxitaniw aka pastor Park saraniw siwa, qullqinïpachaw sasa amuyt'apachäna miembronakaxa. Qhipürusti. Ukat Daeguru sarañaki ukharu sarayäta, ni utjkänti kuna qullqi makhatañasa pasaje pagañatakixa. Ukatxa mayniwa ukanxa iglesiata wal yatïna, ukan mä jisk'a iglesia utjäna, ukarupinix uka sarawayayät, ukanxa jupanakaw wal yatipxäna. Uka utanjama pasawayritxa, ukatxa ajanunakap jarasipkatayna, ukatxa umxa qhallt'arakïna ukhama. Ukat uka kipkjamakïnpi, nayrapach paskayät uka kipkaki. Janinax pasajinikayäti. Kawk sarata, Daegurut sarta, pasajinitati, sitaspacha, jall ukham sayät. Janiw kamskitusa. Nayaki ukham lup'itätxa. Ukatxa, nayaxa, nayraqat, ukat kunjamats, kunjamaqits uks wal amuyt'asiyäta. Nayasta akhamakit wiñayatak jakasti, jan qullqini, ukat khitichi narux qullq churitan, khitichi waxt'itan, ukhamakiyat jakaxa, sasaw sayäta. Ukat jan walipuni ukax nayataki sayätwa. Ukat mä pobre jaqit nayaxa, jan kunanirakitsa, sasaw sayäta. Jani trabajonikti, janirakiw ni qullqinikaraksa, ukatxa evangelio arunak predicarakixa, akhamat jakaxa, janina ukham jakañ munkti, janipuniw akham jakañ munkti, sasaw sayät nayaxa. Ukat uka hermano punkup pasanxa, naxa, pasajinitati, churawayam sitas may sasa, jisa, ukham sitan sayät. Janiw ukham iskänti. Nayapach uñkatasiyät ukhaxa, kuna wali pobrepunirakichä, jan kunanirakichä, q'al aynacht'atarakichä sayät nayaxa. Ukapachaw sista. Ukat chuymaxan lup'irasta. Janit sarkä, janit sarkätixa, ukhamapsamay sasaw sista. Jani nayax qullqinikti, janirakiw trabajonïkaraksa, kawkhat apsusta, janipir akham jakañ munkti sayätwa. Jani ukat sarkti, uka jilana utaparuxa. Ukatxa, paradaru saraskayät, kawkhanti busax sayt'kixa, ukaru saraskayät. Pero jani qullqinikayät, akat sarxirist, kunampirak pagasti sayät nayaxa. Sayt'i, ukat punkist'ari. Jani ukat uñatatas, naya sapakiyät, jani khiti jaqsutkan, nayarupini makhatanam saskit sasam, ukat jan qullqinpacha makhatawayt nayaxa. Ukatsti, uka busa manqhanxa, mä hermanawa ukankaskatayna. Kunapachati Diego ukan jakaskayäta, jall uka hermana jakaskatän, jutam akar qunt'asim situwa. Ukatxa busax sartawayxiwa. Ukatxa cobriri uka juti, nayar qullq cobrañatak pasaje. Hermana, jani qullqinikti sasaw sis, nax yattwa sasaw si. Ukat jupaw pasaje nayatak pagarapitän. Mä lugaraw aka cochet sarasaxa, mä lugaraw utji, ukaru puriñäni, ukanawa awkix taykax qami sasaw situ. Camponxa, ukatxa nayaxa, ukatxa Diego sarañatak pasaje apt'atakiw sarxirita. Ukatxa taqpach qullq apkänxa, mamaparu churxiritayna, pero jichhüruxa. Ukatxa busa paradaru puriskayäta. Ukatxa nayax churañaxänwa, mamaxaru. Ukatxa janiw nayax qullq churkti, mamaxas suyaskänwa churañapa. Ukat wali qullqinist, ukat kunatrakhan mamaxarus churkti sasaw sista. Ukat mamapaxa churchinisa uñkatt'itäna. Ay, naya wali mich'äxaraktsä sasayätwa. Ukat cocharu sarawayxapta. Ukatxa nayax Diego saraxa, ukat autox sayt'pan sayäta, pastorampi sarax sasinaw sayäta. Ukat Diego purisaxa, utaxar sarañäni situpi. Ukat yaw sasaw sarta. Ukat mä almuerzo phayt'asina naru luqtarakitu. Ukat jupax chhaqxtawayxiwa, qullqi mayt'itsachi kunachixa, ukat walja qullqi apanitana, ukat naru churarakitana. Ukat na wal Dios pagarayäta. Ukatxa, ukat janir ikt'kasaxa orañaxänwa. Misioner sarxasaxa. Uka jilan utaparut sariristatxa, busax sarxaspänwa. Nayaxa ukatax Tatitur mayt jan iskitut siristat jichha. Ukat jichhakam jakasaxa. Jichhaxa. Janiw aka uraq yänakax narux saxa wali jiwa uñaqt'ani, wali yatinkankañäni, janiw ukax importantekiti. Chacha warmiti jan sum parlakipasipki, chuymanakapas mayar tukt'ki ukhaxa. Ukatxa, janiw jupanakax walt'apkit, pero kunapachatix sum yatisxapxixa, ukatxa, ukat warmixa, uka, jani nay wali sumat, chachaxa jani sumäkit sixa, o bien chachas sixa, warmixax janiki sum yatit, nayakiw sum yat saraki, uka jani walikiti. Purapat jupanakaxa mayacht'asipxañapawa. Jiwasanakaxa. Tatitur iyawstanxa, ukat sartaraktan nayraqataruxa. Tatituxa, ukat may jiwasarux sarakistuxa. Jumax nar iyawsistati, saw jist'istu. Jumasti, usutäkasinxa, ukat jan walt'añankasaxa. Jumax iyawstati, nayax qullirismati. Ukat jan walink walt'anktaxa, naya yanapt'ita, jumar yanapt'irismati, uk creetati, iyawstati, sistu. Walja jaqiw sixa, nayax Diosarux iyawstwa, creetwa sapxiwa. Kunapachatix jan waksirjamäki ukhasti. Ukatxa, wal mayiski jupaxa. Tatitutxa. Ukhamanak pasañxa, nax yatiraktwa. Ukatxa, Tatitux jakkaskchixaya, inampixa irnaqawayiwa, lurawarakiwa. Ukatxa, jan qullqi utjki ukhasti, janiw utjkiti mayt'it, janiw ukanak lurirïkti. Walt'añanaks utjiwa. Ukat jani manq'añas utjkarakiti. Chiqpachansa, Diosaxa jakaskiwa. Jiwasampiskarakiwa. Chuymasaxa, awisaxa yaqhaptatatpï Tatitumpixa. Awisasti mayar tukt'ataraki. Kunapachati nayjam mä jaqixa Tatitur parlxay ukax chiqaspati, katu ist'itaspati. Waljanipï ukhamxa lup'iraktanxa. Iyawsas jakañaxa. Tatitun arunakapax sistuwa, Tatitur iyawsam, Diosar iyawsam sistuwa. Wali askipuniw uka iyawsañaxa. Kuna, Tatitutakix janit taqi kunasa ch'amati, janiwa. Tatitutakix taqi kunasa wakisikiwa. Jiwasan uñtawisampixa. Ukat nayax orto Tatituru, ukat ist'itaspati, irnaqaspat nayampi, sistanwa. Ukaw chuymasaxa. Ukatxa ukhamapï jiwasax jaqukiptanxa. Janisay maynix iyawsañänikchixa. Tatitux ukhampach munitu. Maysar apanukusaxa, aka jan walt'añanakxa. Ukat kunapachatixa, Tatituxa nayaruxa ist'itaspati sas ukham Tatitun parltan ukaxa. Chiqansa, Tatituxa, jiwasa taypin jakixa, irnaqiwa, lurarakiwa. Kunapachatix maynixa jan walt'añanakankixa jakäwipanxa. Ukatxa nayaxa pagamaw sarakipï. Janiw jiwasax uka jan mayt'itaniw sas sisktan, uka janiw jan walïkit skarakti. 50 dólar mayt'itasa, sasa maynix sän amigoparu, jilaparu, awkiparu. Janiw uka jan walïkiti. Uka mayniti ukham luri ukaxa. Amigoru, familiaru, mayt'it, mayt'it sixa. Janiw ukax jan walïkiti, jan ukasti, Tatituru jiwasaxa mayiñasa, juparu parlxañasaraki, juparakipï jiwasampix lurarakinixa. Kunapachatix jan juch p'amp'achayasktan ukax Tatitump, wali iyawsañamp Tatitur ortanxa, ukaxa, ukasti muspkañarak lurarakixa. Muspkaña. Tatit Jesusasti, parece que machakistuwa. Ukat puraka usutu qullt'ita sistanpi. Ukat iyawstati, qullirismati, jall ukham jumak amuyatat situxa. Ukat jumasti, iyawsañamax kunjamasa, machitu ukham amuyatasta. Nayasti. Kunapachatixa, khayapachanakaxa, janiw kawkhats yanapax jutirïkänti. Ukat nayaxa amuyirit uka jakäwinak amtastxa, ukat arsurakta. Ukat nanakaxa, aka, aksa tuqi nanakaxa, yatichaptwa misioneronakaruxa, Tatituru alkataña, Tatitut suyt'aña, Tatitut mayisiñ, ukak yatichapta. Ukat jupanaka misioneronaka satawa, mä markar saram kunapachat jani sarkayat, uñt'kayat ukaru. Ukat pasaje alt'asiwayatax sarañatakiki. Ukat khayanxa mä phaxsiw jakapxätax. Ukat Corear jutasaxa, mä walja phaxsinaka jakasaxa, ukat jupanakamp jikthaptapxaraktpi. Mä testimoniopasti ukham mä phaxs jakirinakanxa, walipuniw arsusipxäna, uk lurapxarakta, ak lurapxarakta, jall ukhama. Ukatxa tal persona manq' churapxitu, ukan jakaniwapta, jall ukhamanak jupanakax arsusipxänxa. Jiwasanakaxa Tatitur iyawsañänixa, ukat aka uraqinxa jakaktanwa. Ukat kunjamsa jan iyawsañamp jaksnaxa, jumanakax trabajonakamanxa sueldonak apsunipta, uka qullqinakam jakaña, jall ukhamakxa yatiptanxa. Janiw nayax taqinipinix misionerot jakapxam siskarakti, trabajisax jakaraksnawa. Tatitur iyawsañamp jakañasax trabajonisa, jan trabajonisa. Uka Tatituna irnaqirinakapaxa ukham jakapxi. Nayax may kutixa, ukat misioneronak taqpach anthapta, ukatxa jumanakaxa sarapxäta, Benja, siski uksaru sarapxäta, pasaje alt'asiwapxäta, ukatxa ukanaw qhiparani, ukat kutt'anirakiniw. Ukatsti wali juk'ampinak jupanakaxa parlañ munapxäna kunjamtix uka phaxsin jakapkatayna ukanakxa. Ukham lurarakta, akhamapxarakta sasinaw arsupxäna. Ukat jupanakax wali kusisitapxänwa kunjamti Diosa lurkatayna jupanakamp ukxa. Jiwasax khitirus iyawstanxa, ukax wali askiwa. Uka Diosax jakkir Diosawa. Ukat jumanakax ukhamak jakapxarakismawa. Inas jan walt'añanas utjchispa. Ukat inas kusisipxarakchisma. Kunapachatax jan walt'añ utjki ukaxa. Kunapachatax jan iyawsaña utjkixa. Ukatxa jiwasatixa Tatitumpi mayt'asna ukaxa. Ukatsti jumanakaxa maya, paya, kimsa, jumanakanxa irnaqarakispaxa. Akapach uraqinxa. Janiw utjkiti nayat juk'amp mä jaqix wali kusisita. Ukatxa a veces jani, ukham jumanaka, ukhamarakit nayaxa, jumanaka ukhamarakitwa. Jani nax pasajenïki Daegu sarañataki. Ukatxa uka jilan utapatak nayax amtasiyät. Ukat jumaxa Daegu saranix saraktamsa pasajenïtati, sitasmaya, sitanich jall ukham nax suyayäta. Ukat naya sayätwa, aka uraqin jakasax janikipinitis nayas qullqin sarnaqasti sarakiyätwa. Nayax jan walipunïtwa. Ukat manq'at awtjayasïtixa, manq'at awtjatakichixay. Nayaxa Tatiturukiw alkatäxa. Tatitukiw narus taqi kun churitan. Narux Tatitux yanapt'ituwa. Janisay trabajtxa, ukatxa yaqhipax trabajiwa, qullqix faltiwa. Pero nayax jan trabajkipanxa, nayaxa Tatitun amparapar katt'ayatätwa, wali sumaw jakaña Tatitun amparapanxa. Jupaxa ch'akkatatanwa. Ukatxa taqi juchanakas p'amp'achawayi. Ukxa jumanakax iyawsapxam. Jupawa jiwasanxa luririsaxa, irpirisasa, ch'amancharisasa, waytirisasa. Ukxa iyawsapxasmati. Kunapachatix jiwasax Tatitur walpin alkattan jupatak katxarastanxa. Ukatxa jakawinakamanxa wali muspkañanaka luranixa. Nayra pachaxa naxa iglesia presbiteriana ukaru sarayäta. Nayax juchararätwa, sarakiyätwa. Wasürus sapxaraksmasa, Levítico 4:1 ukanxa uñstiwa, kunapachatik jucha lurki, ukatxa jucha kunjam perdón mayiñapasa, kunjamsa juchat p'amp'achayasispa, kunjamtix juch p'amp'achayasisax sarnaqaspa ukanak. Ukhamaw Levítico qillqan yatichistux. Ukatxa mä cordero jan kuna usutäñapawa. Uka corderosti Tatitu Jesucristor uñtatawa. Ukat jiwayapxiw corderoru, ukatxa altar tayp alayanakaru uskuntapxäna, ukaxa waxranakapsa. Aka Biblian qillqatanxa, Judá markanxa, ukanaw jiwasaruxa ampar qutana qillqant'ataw sixaya. Ukatxa, ukatawa juchanakasaxa, ukatxa uka jiwasana chuymasan qillqantataynapi, janiw ukham siskiti. Kunjamsa ukxa jupaxa taqpacha q'umacht'aspaxa juchanakasxa, ukhamaw Biblianxa yaticharakistuxa. Janiw maynixa chuymanx ukxa iyawskiti. Kunapachatixa maynixa juchat p'amp'acht'ayasi ukhaxa. Ukatxa, wali muspkaña llamp'u chuymani ukham sarnaqastana. Chiqpachansa, waljanakpin jiwasaxa amuyt'araktanxa, jakäwinakasanxa pasaraktanxa. Ukataw nayax Diosaxa, wal Diospagayäta, jupax kunti lurkän nayamp ukata. Ukatxa markanxa, ukatxa colegio música yatiqirinakaxa. May kutix uka markanxa, graduación utjatayna, Universidad Nacional uksa tuqin. Ukat cantayt sarañäni sapxänwa. Janiw sarksnati sayätwa. Ukasti reyesti ukankarakiniwa sasaw sapxitän. Ukataw reyeru nanakax apayaptwa kunatix luratäkän ukanakxa. Janiw aka programat kunsa apsupkiristi, yans walikiw sasaw sap. Ukat uñt'akiñäni sasaw sasa nanakax sapxarakta. Ukat sarakitana mayampi. Janiraw todavía rey jutkiti. Ukat kant'apxasmasti, sas. Walikiw, sasa. Ukat kims kuti kantapxät san. Ukatxa kantañ qalltapxi, chika chikaruw reyix purinxäna. Ukat rey jutatäna, ukatxa qunt'asiwa. Ukatxa graduación qalltapxi, tukuyxaraki. Ukat pasiri uka mä señoritanakax kantapki ukanakax jutpan sänwa. Jumanakax ukat jutapta, nanakax Coreat jutapta, sasa. Kun sapxänsa. Kuntix jan sañapkän, ukatxa fundador pastora jutani, ukhamäniti sata. Chiqapuni san reyixa. Ministrosti sarakiwa. Kunapachati jutkän ukhaxa. Ukatxa palacior irpanïta. Ukatxa na avionat saraqta. Jumat uksupar jukätati. Ukat nayarux irpawayxituwa Salaví uksaru. Janiw nayaxa ukar sarañatakix wakt'kitänti, pero sart nayaxa. Ukatxa palacior purisasti, Reyix ukhankaskanwa, taqiniwa, kumpukamakiw sarapxäna. Ukat nayax kumpuw sarakiyätwa. Janiw akanxa extranjeronakax aliq sarnaqañapäkiw, janiw kumpukam makhatañapäkiti, sasaw situ. Ukat kunapachati reyamp jiskt'astxa, ukatxa 40 minutonakawa. Ukatxa nax mistxañaxa ukhatxa. Ukat arunt'asin mä arunak parlapta, ukatxa juchat p'amp'achayasiñata juparu parlxayta. Ukatxa 30 minutoxänwa, ukat tukusxänwa. Ukat Biblia jisthapta, ukat rey jiskt'itu. Janit mä juk'itampi parlxayt'itasma, saw situx. Nayaxa jornalpachaw jumaru qhanañchirista, saw situ. Ukatxa mä 30 minutompis parlxayt'kitay situ. Ukatxa reyisti, 30 minuto tukuy qhipanxa, janit juk'amp predickakitasma, sasaw situ. Ukatxa pus kutiwa 30 minutonakapasxäna, 2 horjamaw ukax lurasxäna. Ukatxa mä amigjamaw tukuwayxapta, nayax Tatitun arunaka juparu qhanañcharakiyäta. Aka reyisti, janiw arumax sum ikthapirikataynati. Ukatxa kimsa alwataw jutät situ narux. Ukatxa parlapta, walpun jupan parlt'apta. Ukatxa wali sumpi nanakaruxa uñjapxarakitu. Ukatxa jupax mayirakitu mä hospital luram sasina. Qullqix utjaniwa sasaw si. Nayaxa doctora, Coreankir doctoraru sista, mä hospital lurayasma sasa. Ukat janira uñst'ayapkituti. Ukatxa wali suma luratapinispa sasaw sayäta. Kuna presidentipansa, reyipasa, janiw jupanakamp fácil ikthaptañjamäkiti. Ukatxa aka uraqin walja markanakar sarasaxa, walja presidentenakampi jikthapta. Kunapachatix mä presidente juch p'amp'achayas ukaxa, kusisiwa, chuymapas wali unxtata. Mä kutixa, embajador de Paraguay jupasti naru thaqitäna. Kunats jumax aksar jutawaytax situwa. Pastor uk supar jumax jilïr jilaxasmasti, jall ukham situ. Päks peso ukham sut uskutu. Janiw ukhamañjapäkit sasaw nax sayäta, janiw, pero amuyt'känti. Mä llakixa utji situwa. Ukatxa presidente de Paraguaysti jutpana sasaw säna. Kunapachatix maynix embajadorat sarnaqixa, presidente jutpan, jall ukham sañaw. Ukasti, ukatxa presidente jutanixa, taqi kun arsnax jupan nayraqatapanxa. Ukat ministrorus makhatarakispawa. Embajadanxa. Janiw, jupasti llakt'atänwa, presupuestos janiw utjkarakïnti. Ukatxa mä concierto jupax lurañ munan uka presidentexa. Ukat janit kuru graciat khithanisma, sasaw situ. A ver, nayaxa kawkïriti irpnaqkixa coro de gracia jupampi parlt'ä sayätu. Ukat kunapachatix presidente jutkatan uka sartwa. Ukankan presidentexa, Secretario, ministronaka, embajador ukhama. Embajadorasti, embajadoraxa aka presidentex sasaw narux situ. Ukatxa nayax mä juk'it janiw puedkayäti, ukatxa nayax kunans importante natakixa. Evangelio arunaka presidenteru qhanañchañ uka importante. No sé, iglesia sarchi jan sarchi, pero chiqansa. Ukatxa, janiw a veces mä presidenterux facilax predicañjamäkiti, pero uka utjkipanxa nayaxa, jawsaychituxay sas nayaxa, Tatitun arunakap juparux qhanañchta. Ukatsti, presidente de Paraguayaxa, qhispiyasiñxa katuqawayi, juchapatx p'amp'achatawa. Taqi mayni wali kusisitapxayäta. Ukatxa jani jichhakamax sum uñkat jikisxapti, ukatxa jani presidente ñapan tukt'aywayxiwa, pero Diosan wawapaxänwa. Nayax a veces ratukirakipï muntxa. Khitisa ukhamxa luraspax. Ukat mä juk'it turpjamäta, ukat evangelio qhanañchta. Ay, uka versículo kawkhasa, ukatxa, p'iqaxaruw mantitu. Jani kunsa arsuñ puedti, ukhaw uñst'itux arunakaxa, ukhaw juti. Juman jakäwinakamanxa. Janit jumanakax juchat p'amp'achayasipta Tatitun wilapa tuqixa. Jan jumanakax payachasipxamti. Janiraki ukhamaki mä pä chuymas arkapxarakimti. Kunapachatix Diosar iyawsaptaxa. Jumanakaruxa, Tatitu irptasipkätam, sapa chillqinakam jupaw yati. Ukatxa may parliristxa, sapa wali tiempo faltitaspa ukanakat parlañax. Kunapachatix nax comunicación tuqinsa, ukatxa, nayax uksan trabajayätxa, yatichayätwa, mä liderjamarakiyätwa, ni capellán utjkänti, ni iglesia utjkänti, cultonipxayätwa. Ukat qhipax punkunak ist'artasina. Ukatxa mä domingo janiw uka liderax phisaskaspati. Ukatxa juma saraskakim, Tatitun arup qhanañchaskakim sitänwa. Ukatxa parlasipkakiyät Tatitun arunakapxa. Ukatxa juma nayraqat irpiriyätax sitän. Nayax mä uk asxart'ayätwa. Ukat nax khitirakït ukham yatichiñatakit sarakiyätwa. Aka cuartelaru na purinta, janiw utjkänti mä lugar tantachiñ utasa, janiraki capellans utjkiti jall ukham. Ukat jupax sänwa. Aka cuartelanxa, mä salón lurañäniwa sänwa. Ukat camión utjäna, jiwasaxa, ukatxa ch'allanak aptana, ladrillonak aptana, mä 30 churapxit, pero jupanak janiw munkarakïn churasiña, ukham nanakaxa uka mä lugar tantachasiñ uta lurapxayät. Ukat alapxayät maderanaka, vidrionaka, ukham. Ukataw nanakax lurapta, mä lugar tantachasiñataki. Ukat uka lideraxa yaqha basiru sarawayxäna. Ukat oficialaru sänxa, uksupar jupawa, atsiki, obrapa, Tatitun obrap aptaskakpan sasaw jaytawaytäna. Nayasti. Janiw nax kunäktsa. Kunapachatix Biblianak liyt'at ukaxa. Ukat Biblia manqhanxa. Uka Ukat nayaxa Tatituna chuymap nayax katkta. Ukat kunapachatix uka Tatitun chuymapamnamp, chuymaxamp mayacht'asta ukaxa, Tatitu jakana naya manqhana. Uka wali muspkaña. Akapach uraqinxa walja presidentenakaruwa, walja presidentenaka uñt'asiwayta. Ukatxa, wali, Tatit tuqitpï jupanakamp jikthaptawaytxa. Kenia markankiri presidentexa, ukaxa vicepresidentenwa Kenianxa. Ukaxa vicepresidenten esposapax situwa. Na vicepresidenteruxa qhanañcht'amay, juchanak p'amp'achayasiñ yatiqañapawa, parlxayt'amay sitänwa. Uka esposapaxa ukhama wal parlxayt'itäna. Arumanta alwawa, nayaxa 90 horasaruw misuñaxa. Ukatxa walikïniwa sasaw säna. Suxta alwaw jutaxa sayät nayaxa. Uka Tatitun arup parlsnawa sayät. Ukatxa, uka esposapax wali kusisitawa narux iyawsitäna. Ukat ukhamaw sarawayt qhipüruxa, evangelio arunak yatichta. Ukatxa vicepresidentexa katuqawayiwa juchat p'amp'achayasiñxa. Ukatxa utjänwa presidente ajllañanak. Ukatxa, aka vicepresidentex yaqharu apoyt'äna, jupax kunjamay jupanakaxa manchispa, ukat jupax jawsanitu nayaruxa. Ukamp jikthapta, ukat arunt'asipta. Kunapachatix pasira campaña lurktan ukaxa. Ukat jupanak jutapxañapatakiw uk lurayäta. Ukatxa, waynanakatakiw jiwasax wakt'ayañasawa yatichäwinaka sasa. Jumanakaxa walja maranak jakasaxa. Janiw ukäkiti, aka tiempon jakapkta ukhamäkiti. Ankuchis Diosakiwa yanapt'istu taqikunansa. Janiw ukxa, sisksnat janiw ukhamäkit sasaxa. Diosaxa, jiwasaruxa, taqi chuymapampi jupax munistu. Kunas kamsaya. Diosaxa amparapampiwa yanapt'asipktamxa jumanakaruxa. Ukhamasti, Tatitump jiwasampixa, ukat mä chuymar tukt'añasaw Diosampixa. Diosaxa, jupaxa jiwasarux wal yanapt'añ munistuxa. Uka Diosasti yanapt'añ munistu. Uka chuymampiwa. Janiw ukhamax mä jan iyawsañanikit ukampix irnaqkaspati. Janiw jumanakax ni amuyapktasa, kuntix paskani ukxa. Ukatxa, kuna jan walt'añas utji ukaxa, Diosaxa akxa nanakar churapxituxa, nanakax jupar iyawsañataki, jupar thaqtañataki, jupar alkatañataki, ukataw akxa wakt'ayax jall ukham sañän ukaxa. Kunapachatixa chuymasa utjki, Tatiturukiw alkatañän saxa, janipiniw ukax ni payachasiñasäkisa, jupaxa yanapistaniwa. Ukhamaw nayaxa qhipanakan pay kuti kimsa kuti jakawayta. Naya tuqinxa, kunapachatixa Tatitumpit ukax irnaqtwa, chiqas ukhamaxaya. Wali, Misión Buenas Nuevas saxa, janiw ukanxa leyinx utjkiti Tatitun sirviripaxa, jubilacionaxa. Janiw nayax jichhakamas qhanañchaskaktwa. Ukat ancianonakarux sistwa. Janiw narux apanukapkituti, jall ukhamakiw nax, janjamakiw narux apanukupkitanit saraktwa. Tatitusti, nayax juchat p'amp'achayasaxa, walja maranakaw pasakiptaway. Janiw nayax yatkti yaqha. Nayampixa Tatituw trabajiski. Kunasay utjaskpana. Kun lurakiti, kunjamakïnisa, jall ukham lup'irakiyätpi. Kut jan walt'añach utjanicha, pero nayaxa Tatiturukipuni jak'acht'asirak thaqharaktsa. Diosax jiwas manqhanxa wal irnaqixa. Nax uñjkt ukxa. Jichhürun arunak liyt'tanxa. Capernaum mark saratän Tatituxa. Ukan jaqinakaxa. Ukatxa mä such'a jaqapanipxatayna. Ukata jaqinaka utjatayna. Ukat janiw mantañjamäkänti. Ukat jaqix kuns lup'pachänxa. Ukat utapataru makhatapxatäna, ukat p'iyantapxatayna. Ukatsti. Ukat uka utapatax janjaw ichi facilakïpachäna apaqañaxa. Ukata paralíticoruxa, uka such'u jaqiruxa, kallantapxatäna uka utapatanjama. Aka phisqa ukhanxa, Jesusasti jupanakar iyawsañatap yatisinxa, such'u jaqirux sänwa, wawa juchanakamax p'amp'achatäxiw sasin. Iyawsañaxa, janiw aliqakïkiti. Tatit Jesusasti. Uñjataynawa uka jaqinakaru iyawsañanakapa paralítico apanitän ukatxa. Ukatxa utatich apaqapxatayna. Kuns lurapxta saraqapxam sasapachänwa. Nanakaw ukatxa, nanakax sumak arreglt'xapxäw sän jupanakax. Ukatxa such'u jaqiru ukat kallantapxäna. Ukataw Tatituxa iyawsañatap yatisaxa. Tatituxa. Ukatxa inas amuyapchispäna, janiw jichhax qullatäkaspät ukhama. Janiw uka utax suma ratuk apthapiñax walikan, pero uka amigonakapaxa, uka paralítico jaqix, uka such'u jaqixa, qullaspan, qullaspan, sasaw, nanakax yatipun, nanakaxa lurapxäw yaqha, alapxäw ukanak vueltat askicht'añatakisa, pero nanakax askuñ munaptapa, uka such'u jaqixa Tatitun nayraqataparu sapxäna. Jupanakax wali iyawsañanipxänwa. Kunapachatak liyt'tan ukaxa, ukatxa amthapiñasapï. Tatituxa, uka jaqinakan iyawsañapaxa qullawayiwa. Tatitu Jesusaxa, ukhamapï uñjañ munix jumanakan iyawsañamxa. Kunayman jan walt'aña, problemanak, usuñanak, t'aqhisiñanak utji ukaxa, janiw jumanakax sapxätati qullasinäkukixa. Tatituxa churistuwa, ukaxa waxt'äwip churañ munistu. Khitis qullitaspax, Tatit maynikiw qullitaspax. Jupaxa qullt'itaspaw nayaruxa. Jichhasti, chiqpachansa, kunapachatix Tatit Jesusar uñt'ktan ukaxa, jumanakan lakanakamanxa, kunatixa ukax testimonio satapï. Nayajamas ukhamaraki. Tatit Jesusaxa ukat ist'aniwa nayan arunakaxa, janiw nax presidentïkti. Ukat wali kusiñapachat presidenteñaxa, jan kuchix kunjamapachacha. Jiwasaxa yattanwa kunas chuymasan utjkiw ukxa. Janiw uknax lup'irïkti. Jumanak taypinxa, kunapachatixa, ukat jumanakax pasakiptanxa, jumanak manqhanxa. Kunjamatix Tatitux jakkasinxa, jumanakampix irnaqixa. Jichhakam jakasa nayaxa. Chiqansa, wali jan lurañjamaw ukanak luri jupaxa, jan uñjañanak luri, jan amuyt'kañanak luri. Janiw nayaxa awisaxa t'ukartasiraktwa. Akatxa, Tatitutix jani narux yanapt'kitana, khitirak yanapitaspaxa saraktwa. Ukhamaw nayax Tatituru parlxayta. Ukat Tatitux jakaskixa, nayampixa irnaqiwa saraktwa. Ukat juchat p'amp'achayasaxa, kunapachatixa uka qhispiyasiñ katuqtan ukatxa, kunanakasanix taqi kunasa lurasikiwa, wakisikiwa. Tatituxay lurchixa. May pay kut kims kutix hasta ukhamanak uñjtan lurawinakap ukaxa. Ukxa taqi mayniw ukxa yatiqtanxa. Maynixa Tatitu taypinkipi, ukat jucha qhispiyasiñxa katuqaraki, ukatxa mä suma jakawiña katuqarakixa. Aka uraqpachanxa. Ukat jiwasax katuqtan ukaxa, Tatitun wilap tuqi. Qhispiyasiñ katuqtanxa. Kunapachatixa Seúl markar jutäsän ukax, pastoranakax sapxiwa, ukham jutaniwa sapxiwa. Ukat nax ukst'asax larustwa. Ukatxa nax awtut saraxa sarakta. Janipik khitisa janiw sañ puedkänti. Ukat iglesiar purisaxa. Ukat Tatitun arunakapaxa qhanañchasïnwa. Ukat nanakax walxay urapstxa. Ukat jupanakaxa, ukat khitinakas katuqchin qhispiyasiñxa. Jiwasaxa Tatitu Jesucristonktanwa, janiw kuna sectäktan sasayätwa. Tatit Jesusaxa, jakkasaxa jiwasampi irnaqiwa. Tatit Jesusax ch'akkatata jupax jiwawayi, juchanakas layku. Jakawinakasataki sapüru jupamp jakañataki. Ukat inasaya jan walt'añax jutchi, t'aqhisiñas jutchi. Ukat, ukax sañasaw jiwasaxa, Tatitu jiwasamp irnaqañ muni, ukat aka jan walt'añanaka juta, aka usuñanaka sañasawa. Ukat Tatit Jesusaxa kusisitaniwa, akhama nayaxa katuqax Tatitun yanapap ukax, uk uñjasaxa sasaw sapxam. Mä waxt'äwi, mä jach'a bendicionanaka. Ukat kunapachatixa juchanak p'amp'achayasa katuqanixa, jumanakax uñjapxätawa achuqanaka, wali suma jaqinaka, Tatituxa, jiwasaruxa, waxt'äwinak walja churistuxa. Jupasti wali sumanak jakayistuxa. Nayax jaktwa, jakäwixana, juk'at, juk'akiwa yaqhipax trukakipti. Nayaxa wali utjirini, wali bendecita, wali Tatitun ch'amanchata, jall ukhamaw nayax jakarakta. Dios pagara.